Хутса ӑшӑтмалли тапхӑр республикӑра ҫу уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче вӗҫленчӗ. Апла пулин те коммуналлӑ хуҫалӑхра тӑрӑшакансен хӗвелҫаврӑнӑш шӗкӗлчесе ларма вӑхӑт ҫук. Ку тытӑмра тӑрӑшакансем кӗрхи сивӗ кунсене кӗтсе илме паянах хатӗрленеҫҫӗ. Хутса ӑшӑтмалли тапхӑр ӑнсӑртран пуҫланмасть. Республикӑра ҫулсерен авӑн уйӑхӗнче хваттерсемпе ҫуртсене ӑшӑ ҫитет. Пӗлтӗр авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче ача сачӗсемпе шкулсем, сыватмӑшсем ҫак ырлӑха туйрӗҫ. Вунӑ кунра республикӑра пур ҫӗре те ӑшӑ парса ҫитернӗ. 2021-мӗш, 2022-мӗш хутса ӑшӑтмалли тапхӑрта Чӑваш Енре 268 хутчен авари пулнине шута илнӗ. Ытларах пайӗ шывпа тивӗҫтермелли ыйтупа ҫыхӑннӑ. Яваплӑ вӑхӑтра пысӑк чӑрмав ан пултӑр тесен шӑпах ҫулла ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелле, юсав ирттермелле. Шел те, иртнӗ ҫул 26 муниципалитетран 21-шӗ ҫеҫ кӗрхи тата хӗллехи сивӗсене кӗтсе илме хатӗррине кӑтартакан паспорт илейнӗ. Пухӑннисем парӑм пирки те калаҫрӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне ҫут ҫанталӑк газӗпе усӑ курнӑшӑн миллиард та 187 миллион тенкӗ ытла тӳлемен. Пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтрипе танлаштарсан ку кӑтарту 16 процент лайӑхланнӑ-ха. Анчах парӑма татассипе ятарлӑ график хатӗрленӗ. Сӑмахран, ҫу уйӑхӗнче 267 миллион тенкӗ ытла кивҫене пӗтермелле пулнӑ пулсан, 56 миллион тенкине ҫеҫ парса татнӑ. Республика ертӳҫи ку ыйтӑва куҫран вӗҫертмелле маррине, графика пӑхӑнса пымаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Алина Сусметова, Юрий Марков.